Chini bubagrano ang khulumung tei kha kaham yapharo. Tongo chwng bai chini party ni president Sir B K Hrangkhawl, bono bo khulumung yapharo. Hamjakma tei chobani chibai yapharo chini TWF, YTF, TCF, Tipra Motha, TISF, joto bedekni tangphang tei tangphangjwk sokno. Kha kaham yapharo chini mo pandano nai tongnai lakhs of people throughout the world hinmano, America achugwi nainai bo tongo. Jotono kha kaham yapharwi ang kisisani kok sanai. Tini nahai sal chini laibumao mol brum brum sijak tongnai. Kaitorno bo ang hambai ma yapharo. Jodi Kaitor chwngno bubagrani bisingtwi thansa khlaiwi choba khlaiya hwnkhe chwng leader rokbo tini oro thansa khe achuklai tong manglak kha. Kebo MLA wng manya, kebo MDC wng manya, kebo leader of opposition wng manya. That has been possible because of Bubagra standing and fighting for us. Kha khambo, tini dino kha khambo. Chwngno chikon party hino, yaphang yarwng kwrwi party hinwi banglaio. Kitna din chalega Tipra Motha, Tipra Motha hin pai thangnai chwng banglaijak bai. Kintu Tipra Motha bisik tamo phunugwi rikha, MLA, MDC, montri, leader of opposition wngnani bagwi buini dophani thani chwng yak phehelna nangya, Tiprasano chwng bwchawi tini birodhi dolni sikriti mankha Tripura o hai. Ena abo sombo bubagrani leadership tongmani bagwi. Agi tam chong borok, montri wngna hwnkhe BJP khaidi, montri wngna hwnkhe CPM khaidi, MLA wngna hwnkhe Congress o thangdi, but Bubagra has proved montri, MLA, MDC wngnani bagwi keboni thani yaphani toksa buini gulam wngna nangya, Tiprasa thansa tongkhe chwngno mano abo hai. Tabuk tei bukhuk chwng. Tini chwng jara MLA wngnairok, jara EM wngnairok, chwng bai buini bodolni MLA, EM rok pherlai. I want to remind my colleagues, chwngno khe chini dophani borokrok, dophani sengkrak wngwi bwchana bagwi se elected khlaio. Aro buini bodolni MLA rok aborokno hwnkhe chini dophani sanmano kasudi hinwi se bano borok rai se. Bini bagwi tinini mo salo all my colleagues, MLAs, MDC, chwng swmai tanglainai, chwng sak sakno teibo kubukma khainai, chwng choba khainai, chwng teibo ma buknai. Tini thangnai nearly 11 months Tripura Bidhan Sabha ni chitro no joto nuknai. Jodi Tipra Motha bubagra ar chini MLA rok jodi thang sobiya khai, Tripura Bidhan Sabha o Greater Tipraland ni kok sode sobi kamo, Roman script ni kok sode sobi kamo. Tini chwng chini ayung bwskango bwchaui yasi phai chwng sao, Greater Tipraland choba khai chwng tubunai, chwng kiriya hai se. Tabuk tei bukhuk chwng. Chini borok bahaino aswk bwkha kengel laiya. Bui bai sajago chini birodhi dol rok bai. Kuno media o sajago, bubagra tei phaiya, bubagra khar thangkha, bwkha baijago. Tipra Motha tei Greater bwkha baijago hai. Kintu tini salo ang muitu khlaina muchungo, 5000 bochor bubagrarok songram khaiwi, juddo khai mo ha chwngno bak langwi se, tini mo chini ha hinwi chwng oro claim khainai tongmano. Bini bagwi tabuk jatini kharnani kuno lama kwrwi. Ancholik dol jodi achaiwi, tini ang muitu mano TUJS, TSF rok jodi achaiwi, Sir B K Ramkal, jodi borok choba khai ADC twi maya hwnkhe, Tiprasa tini komor sugwi thangkamo. Chwng tinini salo Nogendra Jamatia, Drau Kumar Reang, Samacharan Tripura borok ahai rokno muitu khlainani din wngna nangnai. Borokni khaimaya bara samung, 70 75 bochoro borok alada rajyoni kok thangwi sarakya. Chwng nukha bo buini bodol MLA rok, Bidhan Sabha tam khai borok, party office o thangwi no dophani kok sarakya tongo. Kintu tini Tipra Motha Bubagrani netritwe আমরা এখানে কথা বলছি, Delhi ni khunju kotor kotor chini kok khwnai tongo. Abo Tiprasa thansa tongmani phan. A phan no se krak ma khainai. Tani bwkha belai sabo chwngno twi ni phainai. Prithibi o amon kuno dopha kwrwi. कोई लाके हमको नहीं देगा। Chwng songram khai Bubagra leadership o choba khai no chwng chini manthai Greater Tipraland no ma tubunai. Ai pore Bubagra kok sabainai, bistarito sanai, Roman script ni kok sanai, chini thinang tamnai a kok sanai, tobe ang Animesh Debbarma Bubagra logi tongmwswk kok sai mano. Tiprasarokno jeswk swklwkna naising tongo, chini kenarok tini swklwk manya. Tiprasa prithibini ek nombor jati wngwi bwchanai tini hai. Haphungo twi kwrwio chini hazar hazar Tiprasarok twi nungwi bachi tongo. আর যদি আমরা চাই, 5 বছর কেন, 50 বছর mai chai Tiprasarok lorai khainai, tobo chini manthai chwng tubuna nangnai, mo se chini swmai tangna nangnai. Chini bwkha belna kok ya, Bubagra chwng bai tongo. Chwng jotto warriors rok samung tangnani bisingtwi chini manthaino chwng adai ma khainai. Jara chwngno tabukbo kebengwi tongnairok, Bubagra, Bubagra gosiya, bumung khuo. Norok nukna onek leader rok, Bubagra, Bubagra gosiya, bumung khuo hai. Kintu itihas proman rwnai ekdin, ang Bubagra netritweno constitutional solution आएगा ही आएगा hai, phainai hai. Kintu chwng thansa ma tongnai. Chini bwkhano kwrak ma toninai, chwng thansa ma toninai. Ang tei kwbang kok saliya, Bubagra phai bini mulloban kok sabai tong. Mo salo haino hai chini lokho lokho takhuk tei bukhuk chwng jara panda nai tongnai, norokno bo hambai yapharwi ang ani kok oro mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.